hay nửa bên nó khó chân na ilai ba là thì bộ dương khi em có bàn chạy tranh với mà ca chưa được rồi tê là bọn ai này ai mà đồ này đi hoặc ta là na cả ala man sẽ qua hay dương bàn chưa được rồi tê là bọn này ai này xây pin là tê thằng o bỏ rồi gấp na phi chi và thì hay bộ dương đọc này này trong rob an chỉ muốn là đọc này chỉ muốn là đọc bọn này chỉ muốn xác định này anh bỏ ra châu na ala nus là mà anh đặc bộ dương sưng khâm tha nẹ cơ một pin bộ nhầm đồ thì phó quả là nà chè xì dù nà bê nù nà bê đá sẽ nà chè xì bàn lư tà ọc bê tà ọc hay nù quốc có bàn dì tà kàn phú quả thảm ảnh hàl mà ạ mềm mà chè ai bì hì ạ lê hì mình cháy ta nà tà ọc nì miên phó tàng ở vầy mùi rư có ạ xò rư có ạ vầy mùi đà mộc bì chè rà bò nà anh tế phó quả là dạ phá rà nà bê nù dạ phá rà có bàn chà lai tà bà kàn sẽ nà chè xì thá nà ạm bàn bê chì miên nà bê nù quốc có bàn sâu thảm ảnh vò quả là ạ lê hì mình xù rà tì mất dâm và bậc thánh là cha sĩ du anh em nu giả phật các bạn sốt surah Maryam mua surah ha surah Maryam ayat về phần surah Maryam này ai sinh là cha sĩ sám anh em nu sinh là cha sĩ các bạn dùm tam đoang và bậc cát bát tari các tu hay nhận đã chủng nết sinh từ bao mán có dùm tam sinh là cha sĩ đây anh em sám ayat Quran surah Maryam hay nu sum mà có là cha sĩ du anh em nu sinh là cha sĩ bạn như thế إن هذا والذي جاء به عيسى ليخرج من مشكاة واحدة والله لا أردهم إليكما نبينو سنة جاشي بان نجيد بعض جمعها تمام جيكا بنا نيكو جيه بينا تا أجد القرآن سورة مريم ني وحي ني ركي سامو ني ويكو جيه ربح موي دال دوي كي بان بجوه نو تلو نبي عيسى انجن دا vì đôi chỉ propop từ mua chân miska em khai thác mình miska tên vay đó đôi chỉ propop từ mua chân sau này là sĩ bạn xem ở trong Quran sau mà là dầm hỏi các bạn lớn pí vay đó là bằng một chốn và cho từ lên được bị xa có thằng đứt kia đứt propop từ mua chân cái thằng wallahi không spot nâng Allah thế khi mình khi khi mình bằng chốn bộ kế này từ chỉ muốn ai nội thì tôi ai nội thì ya Allah ya Allah riêng về những thứ bằng bọn á وفي اليوم التالي رجع عمرو بن العاص الى النجاشي فقال ايها الملك انهم يقولون في عيسى بن مريم قولا عظيما هاي នៅក្នុងថ្ងៃបន្ទាប់មកទីនោះ عمرو بن العاص ក៏បានទៅជួបនឹង النجاشي ស្ដេច النجاشي ជ្រើសទី2ម្ដងទៀតហាហើយក៏បាននិយាយទៅកាន់ស្ដេច النجاشي ថាម៉េចអោស្ដេច النجاشي ជាការប៉ុណ្ណាពួកនៅអ៊ីស្លាមដែលចាក់ចេញមកពីនោះមកនោះពីមកកាសមកនោះគឺពួកគេបាននិយាយពាក្យពិតពាក្យអ្វីមួយដល់ធំធេងមែនតើចោទទៅលើនៅពីអេសាចោទទៅលើអេសាពីមរិយមនេះអញអេសាគុណមរិយមនេះអញហ្វាសលហុំអម៉ាយកូលូនណាហ្វីចូលនៅអញទៅទៅសួរណាណាអញសួរពួកគេទៅហើយពួកគេមកសួរតើពួកគេនិយាយអីតើពេលទៅអមរុបិនអោសគាត់បានទៅចាក់រុកស្ដេចជាស៊ីធ្វើម៉េចធ្វើល្បិចមិនឲ្យឲ្យស្ដេចជាស៊ីចាប់កំហុសហើយជប់ទទួលប្រកួតអ៊ីស្លាមនឹងជប់ទទួលអ៊ីស្លាមហើយបញ្ជូនទៅវិញអញ្ចឹងណាជើងល្បិចមែនតើនៅពេលនោះហ្វារ៉ូសាឡៃឡៃហឹមលីយ៉ាហឌូរូស្រីនជាស៊ីក៏បានឲ្យគេទៅហៅនៅអ៊ីស្លាមមកជប់គាត់ហើយនៅពេលនោះហ្វៃសាម៉ាអ៊ុលមូស្លីមូនវកលូម៉ាហ្សាណកូលូហ្វីអ៊ីសាប៊ីនមារីយ៉ាំអ៊ីដាសាឡគុំអានហូនៅអ៊ីស្លាមលើដំណឹងថាស្រីនជាស៊ីបានហៅទៅម្ដងទៀតលើកទី2នេះអំពីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនៅពីអ៊ីសាអាឡៃសាឡាមនោះពួកគេក៏បាននិយាយគ្នាថាមុននឹងទៅពួកគេបានប្រជុំគ្នាថាតើយើងគួរនិយាយថាម៉េចអំពីនៅពីអ៊ីសាអាឡៃសាឡាមនេះហើយអ្នកខ្លះថាម៉េចហ្វកលបាទូហុំអ្នកខ្លះថាខុសចំណងពួកគាត់ថាម៉េចយកអយបល់ថាម៉េចនៅគូលូម៉ាកលឡោះយើងនិយាយដូចអ្វីដែលអល់ឡោះនិយាយទៅប្រាប់យើងទៅវម៉ាជាអានាប៊ីរ៉ាស៊ូលរ៉ាស៊ូលហូកែនឹងមកកាន់យើងនិយាយនៅអ្វីដែលអល់ឡោះបានបញ្ចុះវ៉ៃមកទៅហើយយើងនិយាយការពិតនៅអ្វីដែលនៅពីប្រាប់យើងទៅនៅពេលនោះ فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ قَالَ لَهُمْ مَاذَا تَقُولُونَ فِي عِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ នៅពេលដែលអ្នកអ៊ីស្លាមបាននៅសហបតបានទៅជួបនឹងស្ដេចជាស៊ីជាទី2ហើយនោះទៅដល់ភ្លាមស្ដេចជាស៊ីសួរសំណួររបស់បងប្អូនថាម៉េចតើអ្នកតើគ្នានិយាយអីខ្លះទៅជប៉ុនអ៊ីសាប៊ីនមរ្យាមនេះ فَقَالَ جَعْفَر ابْنُ أَبِي طَالِب នៅពេលនោះجعفر بن ابي طالب កបានឆ្លើយថាម៉េច نقول فيه الذي جاء انا به رسول الله صلى الله عليه وسلم យើងនិយាយពួកខ្ញុំសូមនិយាយរឿងអ៊ីសាប៊ិនមរិយមនេះដូចណាទៅតាមអ្វីដែល
Nabi Muhammad bạn phạm dương như tham mấy thứ huwa abdullah wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam al-usra al-usra al-batul ai sai bên maryam ni cứ chia khiêm rubo Allah quốc cứ chia khiêm rubo Allah đại giờ sắp ngày hai thề bệ Jesus nữa nè chứng ni rừng rừng bạc quạt ni cứ tham mấy huwa abdullah chưa kể Muhammad ab chưa kể Isa rứa co bệ Jesus ni quốc cứ chia khiêm rubo Allah hai năng cốt cứ chia chia cái đó bảo Allah cứ chia ra sau đó bảo Allah hai cốt cứ chia pro lưng đợi Allah subhanahu wa ta'ala bán khai ta plum pro lưng chôn khai ta chôn từ khnông tây đó bảo Maryam alaihi salam này anh phật gọi là nhà chia sĩ bán làm hai cái bán gì thế mấy Allah ma huwa ma kulta sơn nhà chia sĩ bán lư giải phật trả lời hai câu thang mấy có biết thà men khiêm sốt tha nữ cà bớt hay vì cứ chỉ cà bớt nãy chỉ cà bớt hay tao quay phật có đi bớt bớt tori có tu hú phật có là hôm nửa pe nu chủng nết sách tên phẩm man đặt tổ tuôn cả đô sầm nốt pi bucoras pi nẹt máu nữa nè nửa pe là lực được cho nó hay nu cứ miền càng khăng khăng bẩn đèn hay nửa pe nu chủng nết sách các bạn là gì tất cả bucoras pi nẹt bucoras mắc pi nẹt tham ấy hả vậy anh có tiếp tục sầm mắc có là Muslimin izhabu fa antum aminu nabi ardi ma uhibbu anna li jabalan min zahabin wa anni azaytu rajulan minkum thumma radda al hadaya wa qala la hajata li biha wa fa wallah ma aqata Allahu minni ar rishwata hina radda alayya mulki fa akuza al rishwata fi fa kharaja min indihi mardudun alayhima ما جاء به وأقام المسلمون عنده بخير دار. نشأنا بدل جملة سلطة من كان خن لرو شنو هاي خن نو خن بوكورس بينا نه دارجيو كهالو نا قوات كمان جيتا كان بوكورس بينا ثامج نا نا انت وقتشم خن مانتن بون انت وقتشم خن مانتن نبيني هاي نبينو ثم قال المسلمين هاي جملة سلطة كمان جيتا كان الإسلام ثامج إذهبوا فأنتم آمنوا nabi ardi neto khne chap trop te veng te te ruh neu chok khong prateh robos jeung ni keu doy santapheap hai ne pe nu chumnat sdaich ban ne yeu bonto tha mich ma uhai pu annali jabalan min zahabin wa anni azaytu rajulan minkum tau som da te dal ba san chi khnyom nan ko tha mich ba san chi chumnat sdaich ban ne yeu tha mich ba san chi khnyom hai tatul ban mieh pon phnom ma mieh pon phnom muoy hai a khnyom te tvo bam mneak khong chumnam pun ai nu keu mình cứ mình xong rồi thì cứ khi mình prom rồi thì năm mình prom thì sumarad dal hadaya và gọi là hajat ali biha hay đây bên u chấm nó đánh tập bản có bản là gì hay nó có bản do cả đô tập bản dal bukoras pinya mà sốc pan có bộ cốt là bộ cốt bình tử thật khi mình trong bản thì có đồ bản này nó fa wallah ma akhaz Allahu minni al-rishwa hina radda alayya mulki fa akuz al-rishwa fi hai cột bàn để giúp mắt to tham mấy không xung spot nâng Allah tham mấy cứ mà akhaz Allahu minni arishwa Allah á bà chị mà cha được gọi Allah mình ban tatul cả sầm nông sốc pan bị khiêm nốt tê đây khiêm trong ban thần nã sạ khai thà miên thần nã sạ bài binu miên thà cột bàn tatul thần nã sạ thôi chỉ chấm đất đánh cứ phục vụ mình tên bị Allah chỉ mà cha Allah ơi đón ơi thần nã sạ đi vấn tay Allah mà tatul sốc pan bị quật nốt tê bất thế ta xong đã thế pha khu gia rích pha phí ta xong đã thế nhóm á ta tuôn sốc bàn pì được không đồng này bọc nhóm đi ta xong đã thế chưa mới xong được thế có còn mình ta tuôn xong được sốc bàn thì đài nè pha kharaja min indihi mardudun alayhi ma jaa bihi wa aqamul muslimuna indahu bi khairi darin hay nó bên không nó bên đàn phụ quraish pì nè bàn lư chấm nó sẽ đánh nâng sẽ đánh ra chi bàn khưng phụ quan hay bạn gì bạn biết hay bọn con có bạn trở lọc chạy tranh bì tức đây hai bà sát tranh bì rồi chú bằng sẵn là chá xí trở lọc tới căn nôm phẩm mô cả đô tầng ơ tiền sổ bôn trở lọc tới tức căn bà cả bình tầy xung mà bà lọc ạ xa bù rà xu lê lê sổ lọc hùa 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 chúng muốn nó lên là chia sẻ đi bản lữ đông nâng tha
bà lưu đầm nâng tha nẹ đè ru nơi không tận đây mà cả bàn nôm khnì chỗ Islam hay nó được bây giờ bộ quật lớn chẳng nè pha a du ila mặc cả ta được bây giờ bộ quật các bạn chạy tranh pi hai bữa sáng tới mặc cả mình vâng mặc có tara bu mình ai limu an nazar cả cả na kazi ban được bây giờ bộ quật bạn phụ đồng nó tranh tới chết đâu tận đây mặc cả hay chết mặc cả nó chết chỗ lắm cứ bộ quật bạn lướt đầm nâng tháng đầm nâng đè nẹt tận đây mặc cả chỗ Islam cứ bọc prà tập vào nó cứ chỉ là bách bọc prà thì فلم يستطيع أحد منهم أن يدخل مكة إلا بحماية أحد من المشركين أو مستخفيا هاي نبي نو نبي نبي قوات لرو شنو هاي تدام مكة تيت جول ميك بان نشيك بو قوات من أي جول كمين نو نام من أي جول كمين نو من أي أمبي بو قوات أي جول تدام مكة بان نو تي لرلين تاي مين نو نام من أي أمبي مشركين بو مشرك نو تدام مكة نن تنية رو كو مين تدام بو قوات لوك تي سيم سيغا تبا نو Học chương trình này rình vây mình tích hơi và sau mình này rình vây mình tích bẻ bọn tình năng ca mình là bố cổ rách bàn thuộc đồng đoàn tất cả sẽ lên trà xí nơi hạ bà xa và bây bố chọn một chỗ thời gian bất ai sẽ lên trà xí nơi hạ bà xa bởi chú nơi Islam chạy chạy phim mà cả tới nâng hay chạy tới nâng ai máu mà cả vinh đã bây bố cổ thuộc bạm như thế này học à lên này dương là dương bì bẻ bọn tình năng xả rạp rồi dây nó bắt ở rừng mùi này ta ở rừng mùi này ta kì trong ai sống đa أبي كلاته. تاكي جون برابين أبي كلاته. يستفى من ذلك. رينه كي جون سمعنا أجن جل خير ثامن تاكي. تيموي كي إن أمر الرسول أصحابه بالهجرة إلى الحبشة ما يدل على أن رابطة الدين بين المتدينين ولو اختلفت دياناتهم هي أقوى وأوثق من رابطتهم مع الوثنيين والملحدين. كي جون بجاء برابين ثامن. جيكا بنا. ការប្រើរបស់នាប៊ីសឡូសឡាំទៅលើទៅចំពោះសហបរបស់គាត់ឲ្យចែកចេញពីមក្កាហ៊ីជ្រាហ៍ពីមក្កាទៅកាន់ប្រទេសហាបាសាស់នោះវាចូលមកហាញថាការដែលទំនាក់ទំនងគ្នារវាងសាសនាមួយទៅសាសនាមួយដែលជាចែកចេញវាដែលចេញពីអ្នកគោរពពីជ្រុងចិត្តតាមួយនោះណាដូចជាសម័យយើងគឺមាននៅពីមូហាម៉ាត់កូរ៉ានហើយនឹងសម័យមុនគឺពីអេសាអញ្ចឹងដូចជាប្រទេសហាបាសាស់នោះ Chính sát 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 đến khi nhanh chứng vì bà phục tạm mối sát đến khi nhanh chứng cứ cứ vì lo chiến dân tư xa ca chủ mối nâng nẹ đà sát sát sinh vì dân đủ chìa cựp rụp chồng lạ cựp lương cựp cô lại chứng cứ bộ bạ màn tên chứng dân trâu tà rốt tà rốt sát sát đã sát đến khi nhanh chứng là vì dân vì một môn chứng này vì bà phục tạm mối chứng cứ lo màn tên vì rừng mõm chiến dân tư và tầm nông chủ mối nó đọc thầy nó tìm mùi thì bì إن الأشرار لا يستسلمون أمام أهل الحق بسهولة ويسر كتامن بروكي جكا بنا بروكا أقرأ تنغ لأينا كي من آج كي هاتا من آج جوح چن جك بان تي من آج جوح چن بروكا أقرأ تنغ لأي كي من آج جوح چن تي جمبوه من آج جوح چن تي جمبوه بروكا بنا دوي نغي سرو بان تي من بروم جوح چن نو تي فهم كلما أخفقت لهم وسيلة في المقاومة والقضاء على دعوة الحق ابتكروا وسائل أخرى نبه دال كرم دال تفو أقرأ بچانج مو جنة بقى بچانج تفو أقرأ نه كي چون جو چنه جنة مينة تها بسن چي كي چان جنة لدي هاي نه بو كي براقات چي روك تريح ريح روك وثي نا موي نمو كم چان جنة مدان تيت تا مدان นะบัดซั่นจีปุเกบันปราบปรามมัตชุบายนี่มาตบตุลจมุนกาเปิดประกาศเปิดประกาศอ้อนี่ให้ปราชัยนะปุเกปราชัยนะนะแค่นั้นมวยปุเกประกอบจีฮะเรื่องรบมัตชุบายอักรอบสิ่งที่ในใบมงต่อตุลบุญยังตามรองนะที่ใบก็ต้องยึดทำไมเตียนอันนั้นฮูยจีปุอารดะอายะตีอิลลัลลอฮิตะอาลาอายุตุฮีบิคุลิมายัมลิกุฟิซะบีลิดีฟิซะบีลิดีนี่ حين يتعذر عليه أن يجمع بين ذلك فقد ضحى المهاجرون بأموالهم وأوطانهم وأهليهم في سبيل دينهم ទីបីនេះគឺជាចំណុចក្រោយគេថាជាការបិណ្ណចាំបីទៅលើនដាអីនដាវ៉ាគឺត្រូវតែហ៊ានលះបង់គេថាចាំបីណាទៅលើនដាអីនដាវ៉ាគឺត្រូវតែហ៊ានលះបង់ទាំងអស់អ្វីដែលគេមាន ដើម្បីការពារសាសនារបស់គេណាដល់ពេលដែលសាសនារបស់គេដល់ពេលដែលគេបានកំពុងតែទុនខ្សោយទទួលបរាជ័យណាទុនខ្សោយនោះណា
chúng tôi tự hình là bằng từng ốc tầm đó nơi được phơi tờ vào bao kỳ dương mơ đôi chi nạn đàn mùa hai chỉ luôn đã ốc nạp bì ở trái chim bên mạc từ đồng hồ bà sản nâng bố cơ lạc bóng chân nà lạc bóng tiền tôi sẽ bắt bà bố quán lạc bóng tiền bà tế bà bố quán tiếp tế xâm bài bà bố quán bùnh bồ khá xả lạc bà bố quán hơi bố quán lạc bóng cụ xa bà bố quán nạc là nằm bấy ấy nằm bấy tem đã tem phơi rồi bỏ lò sắp hà nô tạ là nè anh nằm bấy ơi xa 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 rừng bưng rừng bòm nè anh chừng mình tập bằng anh đèo khiêm trong chỗ rộng bỏ sát khả ní vì rừng bệnh mình tích inshallah bà xanh khó mình tạ chia sẻ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.